ia o te mani nei tai au fau na mātou tau alanga le nā ia te oile nei tai au mātou alalanga e whaafo i atu le vi inga ia te oi o le whaamanu ma le whaine tanga wana le se anoa oi ta mātou te le maua le nei tai au mātanga o fie mātou wa ai au bābenga te tupu i taimi uma ta o le bābenga lo mātou wala mai Malo mātou mtoi maua le mana vaola mai ia te oi vi ia oi ta whaafitai nei tai au mātou na o mia le anganga pa ia o la ufio e te pai mai whaau ia i mātou uma whaau ulau au na whaau ulau whaalongolongo i me eto ia i mātou uma i au whaamanianga whaamalamalama e oe whaailoa oe whaailoa e oe lau upu whaamatala e oe aleluia whaamanatu ia mātou ta penanga ta Hallelujah ina ia mātou loa PCA lo fina ngalo mo i mātou i ia oe tama a matai oe whai oe le nei por kalame sau le ea le aluatu nei por kalame i le aso maaso uma tama Hallelujah vi ia oe lo mātou wetua o le mana onga ia o le whiau i tu e whao le lalulangi na ia langona i tangata uma lo si ufufonga malele i le ataimi ma le ataimi talia i mātou tama Aleluia fa mangalo ni o mātou se ona o ke bisu faola ole mamala auto nei amen ma amen vi ia le atua praise God hallelujah tai le atua nei tai au ma wala ava no tātou toi mafuta ai ma tātou fa so ai di fina ngalo le atua hallelujah e fa maoni lava le atua tātou ma wala nei tai au fo Hallelujah, ala fai mai manuia, ala fai mai le oli, ala fai mai le vi inga i le atua. Praise God. Hallelujah, amu ia oe, amu ia o tātou e maua le nei awa noa. Wha wau waila o nanga i le atua, vi ia le ali. Ia an nei tae au, whaftai foi, baba ai atu foi, le uso te talo, ia au, sunga te akono, whaftai le atua, nan whamalaulonga, ia te oe tei, vi ia le ali, praise God. Whaftai le pai atu a awanga le leio le atua i le ngalo a oi te talo i ia le ali. Hallelujah. Praise God. Aia nei tai au lo sangi fia. Whaftai ma vivi i le atua. Whaftai foi le whaasoa mātango fia vi ia le ali. Whaatu mawina le whaamalolonga le atua i ate oi le uso. Hallelujah. Whaaua winai le au nanga i le ali. Praise God. Ia anei tai au le amataina tātou por kalame mo mon whaatalo whaatu. Hallelujah. Tamal whaapotoka vi ia le ali ono mātou ngā lulue ai nei. Ia le atua. Praise God. Bishop Elia Tapai. Ia mai se foi li whaikipangalia ia Elijah. Vi ia le ali whaatalo whaatu ia te o rua kun moni. Whea labane me uo o iei whai ngā malanga li nei tai au. Vi ia le atua. Ia le atua i mea uma ia ngā iai. Hallelujah, vi ia le li alu male mana le upu fola ia o afo ia fa moe nga uma le atua le tali o mea uma fa ia na fitele atu mo o lua vi ia le li ia matalo fa fo le fa tono nei por kalame hallelujah pastor Mike Brett ma fitu ya Sarah vi ia le atua fa fitaite le lava mo le au nanga Global Kingdom TV i o tata nga due fa tasi ai ile Whaasoaina o le upu le atua, ia tama, aftai o rua whaiva alo filema, ia le ali whamiria le atua, aleluia, le wha polo kalame ina, nei polo kalame, le whaingofie, ia le atua au whaingofie mea umai le atua, ia le atua, le ainga o le whaatuatua, le loftu loa i manreua, tupu ma ia ona ngā luenga, ia tele ni anganga mo le atua, maloni whina ngalo, ia whatalo whaatufo i sunga i whawhiangai ngā mawhalitua, Aleluia le loa le ainga o le atua ta mamatina le au talabou o e mawhai ona whaasoa i lunga nei porkalani whamanuia le atua e ata utou umala whaafitai whi au le ataimi ma le ataimi ma tangofia le upo le atua e fau pea le upo le atua i le ataimi ma le ataimi whamanuia le atua i utou whaivalo filima ia le ali Aleluia whaatalo whaatufoi na i mātua whale angaha Alo mato ngalu lue atu ai ia le atu le nei tu o le atu nu hallelujah le ola fo wala tu no praise God pastor fi wale si ma fetu ya hana le olusiona fa sai talo ya te ulua tamam sina ma se pa ia le kalesia manuia he perona nei ona oa o tu talo ia le atu fa sai fo hallelujah le tau mina pe he perona ya tu talo o lo tu talo wa mafai ni nei ngalwenga wa le sisinga ke mafai ona fai se ma losi ana noa ma tu te talo
Haleluia. Ia ile aise mea mawhai o na whai. I whaftai le atua le whaongaina ma le bala awina o tātou lava nā ia le li. Ia o ai foi wompa anga ale nei por kalame Global Kingdom TV. Haleluia fia pele nei au na sa lofa atu ya te oile au na sa lofa ya te oile pele a Yesu. Haleluia sa fa manuia pele nei au nanga i lo finangalo malo loto. Haleluia tātou au na mai fia ile li ia le atua praise God. O ai sta se fo ya te ia nei au nanga ia good morning and sa lofa lava welcome home. Haleluia mātou talia marifia oi le suafa o Yesu ia vi ia le li ia ana wai lungo screen tātou mau. Haleluia vi ia le li praise God tia fau si osi cray. Haleluia no fatele mo oe sunga whawhiangainga whaatai whaasoa. Haleluia whamnuia le atua le au nanga. Haleluia tafe pēa ni whau unga ilunga o ana au na vi ia le li praise God tātou te. Haleluia whaasoa ina i le finangalo le atua whaftai te talo, haya, ia le li. Ia anau e lunga screen tātou mau, ia le atua, o a maua mai lea i le, haleluia, i sa ia lom ta upe fastful mai lua fai upe onu, praise God. E se lava mea na tāpena, e se lava mea na tāpena, ia, e se foli mea wakala mai ne tai awa au mai le atua, o le fi au lea mo kako uma, o le fi au lea mo tātou uma, i le fai os kako loko, fai mea le fai mai le atua fai tātou tāpenanga ma mea umana tātou tāpena ele ai ele fa le au ngai na tātou tāpenanga ia ai fai mai le atua na te fai se mea fou ngeia na te fai se mea fako akupu ngeia haleluia le ala meu au mai le atua nei tai ma ka fia ka ika haleluia ta fia la me na wataba ai atu haleluia ile upu le atua le nei tai amalo na fina ngalo ia ia lewa avaku wal fa ma losi nei tai au ole Isaia lam sa pe fasun ma lua fa upe ono tātou sila ia ole utua nei fa so te alwa o Olaga Suia pe an fa atu ole mana onga le ole atua au mai Yesu lalang Yesu ia oi ia ave oi matanga ta fo ia liliwina oi haleluia mai le pouliuli ile malama mai le oti ile ola mai le malaya ile manuia mai le leanga ile lei Olaga Suia o hala mea umama o tono la fionga le tu o le taunu unga o Yesu le ala mena sawa Yesu na saumo oi ma ule tangata sala ia Suia o Olaga haleluia vi ia le tu o le autuna nei mea ke albo bai o nei vai ngole so o wal what wai haleluia ia ale tatu tusina mau mai lea ile Salem sa pe fasun mai lua fa pe onu e tanga ia o kasema ngai ole ngai fa malosi nei fi agua mai no tatu ala mai profeta Isaia haleluia le Isaia le fasun mai lua fasu tolu haleluia praise God tele a mau fe boli mau wai ile fi agua le atua praise God fa mai lan fai upulea ole e tanga ila ia ile fa autuina male praise God ole nei mau ole nei tusi ole Isaia lam sa upe fasun malu fa mai lan fa autuina mal fa tomuanga ua tusia mai le mesia ole valo anga ole panga valo mai haleluia ua tusia mai le mesia ia oli no uma ona oia ai saua ilo mai lalo mai mea mulmuli wa o ina lona nu haleluia wa o ina lona nu haleluia ia le tu fai mai lale fai upule onu wa o mai ale tai wa o fa autuina la vai o ia wa o tu sai ai o ta ma fa fa o le alofa siri ese o le atua o le alofa siri ese o le atua mo ta ua o lona nu o ona tangata haleluia vi ia le ali haleluia praise God ole pale ali o lana ngaluenga ole pale ali o ana ngaluenga o oe mahau haleluia ole alofa siri ese ole atua le wabalo ia ile mesia sauea sawe sa ili mafaola oe le tangata le noa mahau le tangata ansala haleluia praise God haleluia ole alo ito tasi ole atua wa valo ia tele valo anga
au mai ala ile sau Yesu ko kele foi la ko sa la to le tali tonu na wa sau Yesu ina wa fa tau nu wina le valo anga le ma fa nau mai Yesu haleluya ko kele a le au ke haleluya ma le au le mala malama o ya yu tai o le nu o le atua o le nu o Yesu haleluya la ko kele ka ko fa mai ele sau malilangi Yesu ele o Yesu le alo le akali o ai o le akali o tam o le kamuta haleluya la ko kele ka ko le fa mai le tusilia ua tusia mai le mesia wa leva la haleluya wa leva na balo ia mai le fa na mai o Yesu ka ko roinga mal men sa wa Yesu o le upo le atua wali utino tangata le upo le atua haleluya na saumo o e ma ile tu fa mai le fa upo le ono ile i fa upo mai te tonu o le tusilia o le mata upo le o ka se manga ai o mata tu o le o mata tu ile fa upo le ono praise God o au Yehova na o wala a wina o ile ami o tonu o te tau fi ma wina lo lima ma o leo ya te oi o te avatua foi oi e fai ma fea ngai ngale nu o le mala ma lama o nu esi lea le Yesu lea le Mesia le wapalo ia mai haleluya Pewa rafa mua fauta ila au na o te tau fia o ia ilunga o le na o filfilia ua fia ia ilo uloto ua outu ina atu lo ua nganga i ona lunga na te avatua le wha masinonga monu esi haleluya praise God haleluya lewa kako iloa le mea sau wa Yesu tatou malama ile mea na sau wa Yesu ma valo ia ai Yesu e fia mai ma whanau mai Yesu lalulangi ala le lofo le atua haleluya ta pena il fa ona tanga mo oi ma e ta pena ai oi ma kele a mau tono tu spa ia ma valo anga ese a mata mai al fianga tu ai o fianga fo haleluya valo ia ai le fio mai on sia si la fia ele atua wanga sala le tangata si la fia ele atua yanga sala le tangata praise ale ana anga sala haleluya ai na tapena ele atua ma au mai ele atua Yesu o lena ia bala awina o lona atali haleluya e sa ini mafaula lena le loa praise God haleluya mai lea taimi le bai le kaimi lea wa umana haleluya wa uma le lalo langi tuai la langi le ngai ia akama epa le lalo langi yang sala haleluya ya so ngoa uma vai atu le lalo langi le na le na fa tafuna ina ile atua ma fa ngoto ile atua ile bai hale wa uma wa ma vai atu le lalo langi le na o ile le lalo langi na haleluya na no fole ole atua ma fa haleluya le alo sili esse ole atua mo oi ma fa pole asisine ala fai pele aku wai pe ayo pele aku wai pelo na nuwe o wale ini tangata wa ngao le lalo langi pe ya le tala kenesi wa so ona numi le lalo langi le ata ole pong sa le ai ni tangata ulengi me alfunga ele wale ai ya masisi mea praise God ia le tu fa pe ngao ka ulanga pong sa malenguni ngakako yai ole balo ia ole Mesia ngasaumo oi le ngaka ma ngumi ma ule tangata haleluya ma ngumi le ang sala praise God haleluya bi ia le tu praise God haleluya wa fola ile atua lea le feso animo ona tangata ai le fana mai Yesu wa leva nga fola ile atua haleluya de faula tanga yana ya Yesu Kristo fa longo la yel fa upule ungu haleluya bi ile atua praise God
Wa o Yehova, wa o vala a wina ile ami o tonu. Praise God. Vala a wina ile atua lo na atali o Yesu Keristo. O le ami o tonu wia. Ina ia. Ta ua ami o tonu wina ta ua. Hallelujah. Lela la ua mata atu I le fai upule. Praise God. Hallelujah. Upe suma fa. Fai mai fai upe suma fa. Tatou no nofo mava ai ile balea. Wale ai se la no langi, wale ai ni tangata, wale ai mani nei dungo fonga leli. Ia. Fa longo la fa upe suma fa. Fa mai fa upe suma fa. Wa leva lo ufa lo longo. Wa o le ngana, wa o ono sai. O te ui o e pei o le fa fine wa fa tinga. O te ngae ma o ma pusela fatasi. Wa o fa lo longo. Praise God. Hallelujah. Wa leba lo fa lo longo. Wa o le ngana. Wa o ono sai. O te ui o e pei o le fa fine wa fa tinga. O te ngae ma o ma pusela fatasi. Hallelujah. Fai mai sa fenga yo ya ile nganga o le atua I lunga o fonga ele ele. La le mana o nga o le atua le ia la lo langi no ngumi le sa ka ko ia. La le mana o nga o le atua. La le me le fai mai ele tana ale kenesi. Mai sa fenga yo ya ile nganga o le atua ile me le sa e ia ma o ia. Ile fenga yo fo. Praise God. Mana o le atua e toi o si se stato fia ngai nga mai. Mana o le atua e toi fa fo I mai oi. Mana o le atua e toi tai mai oi. Hallelujah. Le nga valo ia le Yesu le. Fai mai ia oli no uma ona oia. Wa maua lo ka bangoa. Wa maua lo ta fa o la tanga. Praise God. Hallelujah. Ina wa sau Yesu o ia le ori. Wai a le ori. A tato yai le lalo langi bungsa, a o kako yai le ngumi o kako bolama. Hallelujah. Sa fenga yo yai le nganga o le atua I lunga o fonga ele ele. Praise God. Fai mai waleba na o falolongo. Hallelujah. Waleba na o falolongo. Ute uyo. Pei ole. Pafine fati nga. Le alofa leo le atua le kaufa makala aku yaki oe. Le alofa sili ese leo le atua le kaufa makala yaka ua. Hallelujah. Kama I waleva na faalongo. Waleva na faalolongo. Praise God. Hallelujah. Sale ai senga ngana. Na ono sai. Hallelujah. O te uyo e pei o le fafine fati ngā. O te ngae ma o ma pusela fatasi kainga kasi. O la ngona alofa I o le atua sa tupua e tutonu ya te iele baba ai atu le lalolani wala inta ata menga salamo o ia. Salamo o ia ona o le leama wa o mai. Lale inga salamo sa alofa. Mona alofa lea. Na ia ono sa iai. Hallelujah. Na ia tangi ai, na ia uyo ai, ma fati ngā ai, pe o fine fati ngā. Hallelujah. Tau wha mataritala ina mai lea. Hallelujah. O lea lofa le tonu o lea tua. Ti ngā lofa. Nuti mo moia lo nā lofa ia I tātou. Praise God. Vi ia lea tua. Hallelujah. Lea na ia au mai a Yesu. Lea na ia balo ia ai le to e sawo Yesu, le sawo Yesu o lona alo e to tas. Hallelujah. E sawe faaola I taua. Hallelujah. Praise God. Vi ia le atu. Hallelujah. O lona ti ngā alofa ia te taua. Lea tatou ba ai winga ia tau whamatantala atu whai upule suma pa. Hallelujah. Vi ia neri. Lea lofa I lona nu. Lofa I ona tangata.
Hallelujah. Le umi na ia ono sa iai. Ma fau ai. Ma whaalolongo ai e lenga ngana. Hallelujah. Pole asene afai. Mo ona tangata. Toi whafoi mai ona tangata i ona lima. Whawhenga fai. Whawhenga fai. E ui ai le whaalonga. E ui ai whaalonga ka. E ui ai loko maa. Ai na ia fina ngalo ai toi whafoi mai lona nuu i ona lima. Au mai ai e su i le lolangi. Hallelujah. I sau sa ili ma whaola i tā ua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Iai loa e tangata uma o le lolangi. O au o Yehova. O au o Yehova le ai se atua na o au. E le ai se whaola. Wana o au lava. O Yehova lea. E le ai masoka o la kanga. E le ai se ise sau ma koe whaola ka ua. E le ai se ise alofa ia ka ua. Wana o le atua e totas. Le se singa ki whaola ma fasioki. Na o le atua. Hallelujah. Bi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Le fai mai ai le. Le mata upu le fast food mai tolu nun fai upu suma tasi. O au lava o Yehova. Ai le ai se whaola. Wana o au lava. Ka koke kukula maa. Maa ai kui. Ile o iai le ola. Ile o iai le pule whaola ai oe mawhasioti ai ka ua. Hallelujah. Ka ke kukula. Matapatau tali ile atua. Makakali aku ile atua. Upu vale ile atua. Faitaua ile atua. Fou vale ile atua. E ale lo kako ule usiusika. Ima kako ufo ile atua. Hallelujah. Pe ia tatou maua nafi. Hallelujah. O ia na ia fasia, o ia foi na te toi fusia. O ia na fata ape ina, o ia foi na te toi fa poto ina mai ta kon. Pe tatou o mamoi o sele, ai se leo. Praise God. A o Yesu ke wisu. Leo ta ainga ai. Ta hallelujah. Mata fiso o ta ai. Hallelujah. Mata maua ile manuia. Ta maua ile faola tanga. Faola ina o tata wanganga. Ina watata lia le fe au o le faola tanga. Ina watata lia le malama lama o ke wisu. Fa mega sau em au mai le malama lama ingu ese. O ingu ese. O e ma. Hallelujah. Bi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Fa mai le fai upu le fitu. E fa pupula i mata. Fai upu le fitu le isa. Ia msa pe fa sulua. E fa pupula i mata o e ta awaso. Na te au mai ai fafo. Le nai le fale pui pui. Na te au mai ai fafo nai le fale pui pui. Le ua fususia. A toa mai wano nofo i le pongisa. Ia au mai ai la tou nai le fale o ta au fi nai. Tenka ko kalangofo ngai va Yesu le kawaso. Na langa luenga Yesu le balo ia mai ngi sawe fai. La langa luenga a Yesu le balo ia mai ngi sawe fai. Le o tau nu. O le o tau nu o uma fai. Wa uma na tato yo si fia ngainga male atua e ala ia Yesu Kristo. Hallelujah, praise God. Vi ia leli. Sa la falo sunga la wa o tia Maria tia fa fai fa so ia leli fa fai so fu au na. Hallelujah.